Los árboles no son mudos, hablan aunque no con palabras. Dicen los abuelos que cada árbol tiene un espíritu, y si te acercas con respeto, él responde. El viento en las ramas no es casualidad, es un mensaje. Los árboles nos enseñan paciencia, porque esperan años y ciclos para crecer en silencio. Su corteza guarda la memoria del tiempo. Cada herida, cada lluvia y cada sol, todo está escrito ahí. Cuando apoyas tu oído en ellos, escuchas lo que pocos entienden, que la selva también tiene voz. Aprendamos de nuestra madre selva.